Hiya, okay. Minto Wakire, good afternoon, my friends. I should start in English. This is a meeting for our Kisi people. So lately, we have a lot of family meetings because we have a few issues that we want to address in our community. And you know, in Kenya, we have a saying, Mwachamila ni mtumwa. In English, means whoever lives their culture is a slave to the other culture. So we have issues that we need to talk to the young people about, which is our young men. So today I'm covering dowry issues, meaning this dowry thing. This dowry thing is causing us a lot of pain in the Kisi community. So I don't know about other communities, but for us in Gusii, we are struggling. And we are causing a lot of pain to a lot of parents. So we are going to address it in the house. Okay. So now, if you know somebody who's Kisi and you are non-Kisi, tag them because they can come to the meeting. This is an inside job. We want to keep some things within the home because they are our culture. Okay. So in Chuocha, Abausi, Ronte Tenkwanubia. Muangina uwata maskani tinta itukoge chia ibichuma narali gechiri ibi bonekero ko bitebi ebintu n'ikinguru okonyara abandi mbali kuyiwa ono tinganche igoro naboro geta mapopiro mbakwanira n'amapopiro mbakwanira na abana basindi bosento igwane bono angilinga amasase n'amachuma lakini rero tutaite tukwanire mono inchindo chinga anetindo chube n'amasase bono toko abachuma tugukwanira tutaite gukwanira amasase ino meeting ino n'echeche bono gatira kwanira amachuma aya bono barangiri gocha rero tutaite tukwane ngororo kubwatekana ebagotebeke Gusii nga moyo muya urusingombe serere tete nkwanira amasase muri kiraro mbigite bica yerisazirire kini kabisa egabona nshake ko kwana bobe na buranyale tinko rusingombe serere ebisambete ya mbisambete ngochabire bono muntu muya urusingombe serere ona abana ba minto bose minto ntobwato bokongo gendete Gusii twachire ko banyabokongo bosire mbuli bosira etogendete kuyiwa mangana yanga muswati getokule ngabona batebigwe ngayaya tagutinde kwa mpaka chombe kiriwewe nandi tigamba tebyo bokongo tubwate bonega uno mongina kunyando chibere abayibuli bali bayiboletwe koru 1940s abayibuli bayiboire 1950s ababoli bayiboire 1960s balimo bwata abayiboli yatinta itiriyo mana bwata abayiboli ekegolieke bona abayiboli aba bayito bale emyaka 50 abayiboli bale emyaka 60 abayiboli bale emyaka 70 ekegoli nkerekya abayiboli batigete kemira kyo mu Gusii ekemira kyo mu Gusii gyo koruchombe inkyo koruchombe tali rasima nga umuntu alete ngombe nyamagorane eke Gusii kyo mu Gusii koruchombe n'iki family kumanyana nande kale ibo bali kunya koruchombe no n'iki kabira kinde ibo bali korwa inkenke ya nande rero ntete nkwane ntabwatiriyo mana esinge encho n'abatebete abasacha baitaba Gusii bali nkorore internet ga timete asabasacha bangaini bakakale lakini basacha bangaini mbagonya goitera ndende gaiga metandao abasacha ba amachuma ali in their 40s amachuma yanda ali in their 50s yanda in their 30s akonya goitera chindende gaiga Facebook nanya konyorekero bagoitera chindende bagoteba binangaki abana baitoke kwirira omwana obande gendo manya abayiboli mbali gukwana manganayo chikwirende nkorora ibintu narorire metandao iba kunya kubundisa na mnanga ki umuntu akuriye gento akuriyewa yani
nonye TikTok nagenda orobona abagusino babwate chiforum chinchafu bakunya kubundisa n'abasacha bakubundisa nabuna bakuliyana abandi babwate mpaka abanyagitari nka kwa mosoyi buyeyiga kwa mukuna buyeyiga kwa mosoyiga kwa yani bona amachuma abasacha no bale TikTok no bale Facebook abagenderete kugamba mangana yokuliyana gusa mangana yogosangase enkwana yensoni mbate itukukwanira mangana aya nga umwana unyale agasira umubere mocha liole umwana unyale agasira umubere mocha liole mbali ukwanira bakwanira abana babake babatebinanga ki egente ikyo kulige wansa okubundisa abana baba muramuna bakuli egento bakulige tali ekyabo ekena magesabire bakuli batabundisira ngekena meke nkeli kyao pako ogende sobo musubati oyendo manya abayibuli tigamba boli liswali nandi muboranye asaba usiyasi mogo kwana muborani mwensi pikale ngoli ku rucyombe elina lili swali ndoche lichandi tabantu abangesika nandekera ngo kwana nabangi nabe myaka 60 abangi nabe myaka 75 abantu bali bayiwirinda 40s abantu bali bayiwirinda 40s na 50s na 60s na 70s na ubasirete ke usi wono ko nyoro montago gotebi no nyari bokamba nkagendo ronka nyoranga nkonyora baswati bakolete myaka 10 batanya kurubera ngombe onde tanya kwenda sobo nkubori tata byaranga ki ingike gendrete ga iga ngayaya ngatoganyita bamuraba batotebi wono ngakyoro chenda ganyu mwana umusini nione utaranga inia achagonte ngakarucyombe abana basinini bagutumye obongo bosinini abana bamuraba saye bagutumye obongo botaranga inia mbaramanya na bogo kwa omubero be kumochali otebuguna ganyora arucyombe ngakita atomi no moiborwa arayigubuya ekero mukamo muro yakwete akari mochali omanduku ngana libagateba ngakinga to ecyombe ntuli gutinde kamubero oyo ebintu ebintu byalinge by'obusuku sana kale bantu mbali kuira musubati bw'omuntu abere mwabo anyora abana bataraenda omucyoli goteba nga esese ino enyibi yakire yatokirega kale nabo yalinge ibo abana umwana wo murategere ukoganya achakogote inga bono nanchire penina umwana wo murategere ukoganya achakogote inga bono nintete kunyo muso because aranga inia egentaro chibono iga nigentate itabeke munu iga gutumye obongo bw'umwana umusinini na bayibuli gosa abantu bali korokwa abagaka nabo bali gochamo bakwana ni babeka namo bakora kibaru cyombe aya bali to sese niri korwe mechi asaba ibuli balenge biya bali gutubundisa tigato babundise umwisina royo montebe tigoronga ntiye gonya kugamba usi ngende bukamba ngambiro mukamba injeneke ukyumo usi bukamba kende nkiyungu chikogamba ororo because mbali ko yuke usiti ankwaneke usina kinkimanyete ngakinda ende bukamba nchikogambe ekemira kyabakamba ntamanyete undete ngamba mangana alima ete mama ntebiri na tata ntebiri nkonya abana basinini igoro umuntu ndi narondete ngabaruya karekero bali kunyoma anyego kunyoma esale go kunyoma kisale cyonsibere kwanye ko bigento I had that for the first time ngabaruya kale bali kunyoma kisale abagere nyo mumanyete ngenjo ekiale kogera twanga abagere kale ntosoka bogere go sitwali go kanigu ntoyenda bogere abagere ga kunyoma umuswati abaswati abana bamwaba abayiseke oyo no babiri batatu abaswati bamwaba ucyakero monene gwatimbo ko muswati nari to gukora nere umusacho anyometa abana bamwaba abayiseke batano ekeranyole to kimi in fact bagakubonsi batano nera agakwa lakini tali ngabali gokorega ngambube ibo bali gokora igo because kemire kyabona bukiyalingiyo aba usike mire yeito umugako nega kunyoma muswati ominto nandi tali guchikunyoma muswati ominto monene iha kunyoma muswati ekera na akule nali yakwaye muswati ominto oli guchimaega anyome basubati kale babusimba ali gwanchera musacha achikunyoma abakungu babere abaswati bamwaro iba abantu bali bakonya wonte ngangende ngambe bokamba kene ngiyo kugamba bokamba eyentu kiyangirete bokamba ne elieme no mete nki elieme
Chinta tere na chite kurusi yo rindondo sigesa kukiani na arosi sigesa kukira aba America tali ororonko gamba senta manyeti bono tigamba tebye abana bake bali muri abasaye ine rega sieto totararuga iga wikatoraba rutira ikindi mama agantebe tiga bono tigango tebye eke na ere umongina bosubuli ne rose seniri bono obwata abana 8 abwata bamura batatu n'abayisike 5 mama agontebe kare eribone kare ayiboire 1938 chombe chintangani cha musbatyo minto umusbatyo minto monene chombe chiaye esengencho mama nyoreta abana 5 chombe chiaye cy'umusbatyo monene bali kolia kare abayibuli balya onye kuibolete abana abayisike chombe cy'umusbatyo monene nye kubwate na mama bwata abana 5 chombe cy'umusbatyo because by the time umumuro monene akonyorwa umongino yukoliro roiboro namanyete n'abana babakogenda chombe chintanganya mama bali koli chombe cyakabere cya musbatyo minto umumuro motanganya mama anyuomere na cyari kunyuomera igo oigweto umumuro yo mama tali yarogenda uchikoli gichombe igaire chombe cya musbatyo minto uchiko kunyuomera umoise ko katato abaisike 5 umoise ko gatatu aire umumuro mama okabere aire chombe ekyo umoise ko kane inche umoise ko kane chombe cyane mokogoti omi onenya bicha mokogoti omi ntonya bicha anganere na yete chombe cyae lakini umaite na neire tuboso mumoyo ndete yo tata achite ko rondo muntu chiraga teba nga yaya muire bwangu morukende yabicho minta ko se kanga mbura kwandi nete chombe nje tindwirire ngombe lakini talinga tindwirire ngombe nga igobono tinibone abibuli bo mugaka mbachi tenka lakini bono nyabicha chombe cyae nabakwirwira nabwo ati chiweso nyaga kunyomu mucho tagete chombe chi family tagete chombe muna wongweni ondete yo tagete ngombe nga itata ko ira chombe gabwo ati chombe chinyingi wono chombe cyane ni cyamukogoti yo mama igo chombe cyane na chikoreta mukanya bicho minto chombe cyamukogoti yo minto mwana ndo muiseke abayiboli bali ekira kieke gusibono mama ntebe tinga chombe kinabo cyari kwenda igo kera na chite ko kole nyangi kikamanya ko banga ngombe nchiri kurwewu my step mama akamanya kuboli ngambali gotwa no nyini cyo kumiria abana amamira because bono mbali ku understand nga ekimira giyo ko ruchombe kiahelire barori chombe nabo cyari kwenda igo abunkale omoiboli naye okoira umwana wo morae omotebi ngaki Kennedy tata kikwanyo kwaleta musbatyo bande inchu tokokonya ntobwata kamoliga igatokoleki twende tukurwere onchonga tata kikwaira umwana uyo bande komenyete nere ira tonya gwaka na ngora family nchiyo chiraro lobobe onya gwaka na ngora kwanya kuruchombe ngora noena abayikuyo bakuruchombe ngora abakamba ndoche bakuruchombe ngora kwaira umwana ubande kwamenya n'umwana ubande umenya kuroro okwa urochi tata byara nkondi byale nango batenga tata byara n'umuntu miye sana wonkwani yale nkoli menya kumurangiri umuntu mugakomye sana murandi mwaganya abana babandi bakwa mwamenya kuroro bono mwachaka esisano mwachaka gusisana nka karato achombe ingo bwata magoso abana tokogosi gusina abayibuli tokogosi bana aya amachuma yale emitandao akunya guitira chindende gusa kunya kunyinyera agenderete kunya kogosi abana bamura bakinete batabwati abayise abana bamura bakinete batabwati insoni batamanyitieke gusina anda abange babo mbararu ngombe abantu abamuroche bakunya guitira chindende imberweti nanga kiti gatobundi seke golike kebe nage guchikoba inera yalenge egasia echi elda tali chiro chichi yalenge metandao chinya kunya kugamba nanga kiakote akora nkirero peni na kwana nkirero nyale bateba ngaru muswati yobina chinyonga chire yani abasacha abanene abagusi bale metandao bale TikTok bale Facebook bale kwerendeye Instagram
makaya yuka batebererete onete yo kwana nangaki abana babanda abaswati abandi muirete momenyetie mokwenda mubarwere cyombe moitere chindende metanda bukaira haya abande ono balingo kwandira balega iga New Jersey tigango tebi iga New Jersey iga abasacha baruse tu Kenya umukungwa ibona ne resi neliembe umukungwa akabwe green card ku Kenya kuruso basarwete gosenga ye akabwe green card agachama umuswati gabwata masakara yama ochiro nyoro mu muronde gosenko rukiamo kama umumuro yigacheta egetondo yakweta agachacha kuye egetondo takio yagatigara agaiga keratigara agaiga akayibunga ometinko ibubali ngachipenda nabwata masakara bakaenda nandi story ngote oyo no New Jersey mete na bange mukolete igo bakagenda omwelio bakatumya abaswati abatali ngo kubatumya bakaira amasakara narucho mu ikoyonde nero kolera ngo musongo umutigire nandi umusongo ine amunyomete na masakara atagete aya wono kwanyomru mwana obande nero kwa masakara yenseye asomenyete elindo okole emirimo nyole kibese bwagakirese ino abasacha bankubateye mukumye abantu ensengi mamoyigwe mukumye abasacha mbaliga America bamenyeta America ega astoko bagoteba tokorokota kibese ura ende warehouse o ende Walmart emirimo ikire nanda masasa abayira chi green card bali chi citizen batanya wakana nonye neke moni mbata itwakana no enembeba mbata itwakana no enensanako mbata itkwenda sobo muswati baruga iga America baso achinde ime umusacha buri waterere tumabi mambi oyo kwali nendege ku America umuswati okoyeta masakaro ukolini endege iyo no mwana obande isena nyina bare moyo kwagenda mpaka seino wakwanya abantu baseino wataratara wakora ibintu okora n'abaswati mukabwate nande umusacha buri twarogetie anyway agachuma kwali nendege nandi kwira na mpaka iga America turi kwenda gukwanya abayibuli bo muswati oyo okoyeta amasakara turi kwenda ukwani abayibuli bo muswati oyo okoira abana bawo kuruka tata nkwanya kogenda okora amasikani yotebe nagaki umuga kongweni inche menyete n'abana bali twalingiga iga kare liri twanyome tukare mura abantu bachite bakaruga ali bukamba intunto tidarura bakamba abunonye no kwenda onanya kwenda inche senge njondo mu gusinya ndo chibere nje tingo chikomenya so bomuntu nina kule nchikoleta tato ngwenyo mbundise to bosoku ngana libabo chokoteba ngakarato achiombe nini natetu musacho nga nontagete korakira ngiri abayuri bawo batebi bagende address yeye inambeye yendo batebi na wanchire nzete konyoma tinde chikwa abayuri bano bosoku kero nkwete ngana lingo nkoganyigu umuga kongweni tata oyiboye 1926 ngaganyete ngabakamba barwe ngombe yemo imenya kuroro nkoleke ntinde topic ye nanye kavete ase group ya masase na machumu omwako elire goliginde video inyire nigaiga bona nto itenkwane riskoga elinde mumanya komanya nangaki omusacha orumusach umuronge oterere tu oyo agakebwa mambi eliri bali kururwa masa limi lisa barurugurisa batenga ibono n'umusacha omenyete n'umwana obandukire tegaga abayibuli baye moyo bari abandi bali myaka 80 abandi bali myaka 50 abandi bali myaka abagotu abandi olega igo musacha boli ukubuka kwali nendege kwenda mpaka Kenya otalikorora abayibuli bomuswati uyo koira abantu kuruka bagukuruka tata omenyete n'umwana obandi aya amasase abona mbate kale abayikoyo nabo bali kogamba abakungu kale abakungu nabo balingi in leadership kale nonyengana abakungu nabo bakoraki nabo bali kogamba nonyene aba America bagoteba nga igitabu ke Think and Grow Rich igoteba nga omuntu kera behind umukungu ole success umusacho ole success umukungu naro abana
abasacha ababamura ekero umubiri obwimukire obongo obogocha bwatauligwa bongo mboyo musacha okororire ekieniga obongo obogocha bwasira pi wona ere garuchi enyama endagera aye uruchi efamily otetonyora abana orosigesa kukiao ebukuwe goteba ngoyo nyorire omukungu omongaini onyorire egente kia sana abande muganyete abasacha baino bagambe uganye umusacha lisurugenyi likogambere elinde kogokwa ochigosokitato mino na mamu mino nekenyoro kinu nyando chibere ngima echakoigunga penino mubiro oye mocha liore oganyete abakamba barete chiombe tumenye kurororo ayo musubati umuronge obongo bwao no buyabole nande kerongo kwanire topic ye ebisase mbiroro in fact nkobiro ke ebisase ebisubati bingiriri sana omusubati umungaini no yole Proverbs 31 omukungu omungaini no yokubuka mapema lilio ndatarabuka mwana musacha atarabuka oboge tota chetense o make sure ngomuchiro is in order omusacha kakororire ka mubiri kwimukira ibintu binde mbiya kolengere naya ako anyuomete lindo mubange mwabira abantu ababiri mwanchiri mwirira abana b'abantu abana amapopulate mwirire poi baito oire to mwana obande omamenyeti nyomba okunya komomenyi obuke iba gugwikaranzira omusacha omutei ngaye ndugu genteke nkelibosa omaite genteke nkelibosa abantu batenga abamaraya akweonia sex is the oldest trade onye tali sex anga tuliko tubwati bana anga tuliko rukutata anga tuliko rukumama omusacha gaganyete release igere amenye kurorama gamage wono ndutageti kogenderera koteba ng'abasacha ababaliga abakungu bali banyometa abasacha abakunya goitera chindende wose bamenyete na barabuo omusacha omuronge boliga gesogocho boli omugako ng'aki menyete naye obwatege subuti abasacha into bagosaba wono mwancho kiri ninu mugosaba abasacha ninu mukonyoma abasacha mwabere chiwubi mwero chi value omwana gwakine tubuya buya gwakine buya omanya kwerwa so musacha ogenda omusubati omunyakieni oyiro omwana obande omumuro obande poyo bande lipopiro lyabande omenye lipopiro lyabande busa omwana obande muntu onde musacha onde bwensi otarwetu ng'ombe tawenere tukukwana andonsi asa abantu bagukwana igawenerete asie komonoye amagosa ena ari yangu amagosa ena ari amasase ingiye okorusise ino ogenda uchikomenya omwana obande osiri omwana obande olete omwana obande oseliri omwana obande gesaku oletere iso byaro obusuku oletere nyoko byaro obusuku oirete omwana obande omenyeti nyombo kirete kiririba omukungu agoteye omusacha ng'aki aendubu Nki akoruse timino litangani kuisa okobera sinu mpaka omusacha oyache acha gokuyo umenya kurora tebe ngabono okorereki onachireki nankonywa mali ngaimo kominyoka gochi mwaletera abayibuli bayino obusuku abasubatigise na ubako gamba na totalienda tucha gukwana na tugukwana iga mburo uko embikaranse n'umugako omotebi nangaki onchonga hakimbiya mona soko nganja nande yento lindo nyeke kali kwanza nabanyale bintu bino bikali kwanza njetima nyeti lakini ngakyoko nyakomenya n'umuntu nyengendo kili kwanza omotebi naho niri emeotere iga narosiri emeotero naho niri gaki twikiri no ine chiri wibere irera tata twikiri onchongo minto liri nabateti gorekera wakodre ko kwa mwabusire buya mwaka amabuta buya iga omenye ko mutayina baki nimbwate chiri bwibere iga nyoka kwa tata na mama bakwani omugorere sukali ogorere mame yanga kiregento ayebono moto momotenga genda ligi abantu bamino kora kibinyoka nande
ekero enyuomo bona abuno ntaramanya buya because ibintu njina iga musacha ni iga arenge tima itike gusinga ngole kwenda fast ekero na nyome tu musacho abayibuli bae na ubachite seito alafu ekera achite konyora masakara kwenda Kenya akaira abasani baye abakegoli baye chikazi nchiaye kurubukamba abamuraba saye akabateba inchumo chikora rasi nanyoriro muswati suguti ekemoroche mukanga wate monchaite ekenege suguti nanyoriro muswati munyakieni akaleta abasani baye kurwali buruburu bono talinga nonyembo kamba boka abakegoli baye bagacha kwenda seito nande kera achite seito tigamba tebi yali ngomoyego monene ekero tata ruchi bono mumruchi kuipeni na kurumu chyoye tata akabona omogoko monene akateba nga bono murusia muise ko mobe mumuro araganyete omumuro mobe muise ko araganyete tata akabona omogoko monene abana bwakabali bakale akaire file yane mbwate nimbaro ki file yandike file Njoma eteni kusema na kutenda. File ya peni. Oroche file. Ene file yane. Kuruna na igole tue. Kururi tukongiboire. Ama receipt. Ama chiri podcast. Kurukisi primary. Kuruweronge. Kurusironga. Yirubeli bateba mno mwana wetire. Ama temu nange ndete gosoma. Mabwane bwenzi. Nanje ka America ga amaruba alindi kirete tata. Chikadi ngaichire nari gutumira tata noro chikadi echi tata akwete amarubo ono spinali kulikira tata mwara happy Father's Day chikadi nara tumire tata ga happy Thanksgiving tata ngachako mutumire chika yani ene baina yomo wako one karomo korango kwana tindi go kwana dad I love you chikadi namulikira yani tata minto lingo mungaini tato lingo mungaini oligo tobundisa dad merry Christmas happy birthday dad tata kabwate file ye nkoro mbwate ko 1972 o 73 kerena iboletu file ye akawo musacho akamotebi ngabono umuswati oyo twamurusiye compound ye muire nabaliga masoma yaya ibintu byayo goseli kubnanseli kurusironga litwa chite gotenga ebikoli byonse kerege nto no kerega tata ali gokipereko akandusie compound abuna bagaka bali bakale bamanyite nga enyomone nto kienye ncho mukungu onyorera abana abasubati tali yayo kwenda ugachi umwana ubande ukiriti umwana ubande nyumba tutayitiko ire iribongo iki giye gukurusino haya tugatoligiritsi wanya korama gutaya amagutaya gakuruku Armis aya gakuruku Valon asase roche na aya gakuruku Valon lakini yatabu atims anya komete no musacha tanya gukuruira ngombe tanya kwenda sino no muri nyumba ye wo mukungu boli uyibole tabana motebi ngayo njonga norocha magutaya guchakera rero naro mukao wata magutaya onya weka kamua paka onyole ebese usonyole chingururi by'abantu basino bagende bachikorera abayulwana amago kao ayara moro atata itikokora kende
Kegusiti maitinga ikimukoroka masturbation. Motebinga no chino kwale kwekora liri kwale ngisino chaka bono kusensitive omusho wataga abere nandi tubasa tumwa manene arabasa guteberero muligeri size nchiro chinene muligeri aga size yako mutengo omusho abasacha. We are not playing with these small boys. Why say we are not playing with them? Tebi omusho inye kakamwe paka ogende umera abayibuli aya n'abari miss because aya nara atari ko basaliri ngosi because yo kaka mwako liyo tatumietie igentekia maguta maya na bogota osabuka because nduta itosabuka ndoko ganyuko mbaro banji terimusu bali muri America moche inbox imba ya miss bali muri Kenya inche inbox na baye no nyen 10 shillings mugora miss haya abasacha mbali banji tichip rimusu akutyoke rabiswati banji anye musacho ganji te perfume Murigeria maguta yakoro kuvalon. Motebi na bono onchonga. Nuliti nango tioka iga. Yaba sacha mbale. Chiko yuri msili. Mobere imoka. Oko imoka. Otumie. Elinde buye kore. Paka amagoka yao. Ako nyara chinguru ali gichombe. Anda. Aka netata. Kube sensitive. Yaba sacha mbale batanche ti imusu. Valo naliga. Wali muri America indige inbox ndatumira mabutaye. Obo chinga abasacha babwate batikepi. Aya. Abatebe. To komonto boke. Atachiete chinchoke chichikumurasa. Na choko nyoro boko mene onye nchoke nchikora seti. Omasacho morongi seti gagenda shoke sobo umukungu atebe nga inche wono ntagete kunyoma penina. Onye tata itigo korego muama guta. Obo chinga batikepi. Teko nya kwembara si abayibuli baino. Endo kende amasase mumanya tenga ngabona ngo insight taraba asat abaswati abasase endo kende kierewekwe. Anya kuanchita abayibuli bawo anya gotagito amaskani onye tutagete kwembara si abayibuli bawo. Igege ntoge korokwa will. Bora kwa moira maguta bwangiranya we koromo omo time. Kenda suka oligege ntoge korokwa will. Ege ntoge korokwa will, nege ntoge coach ko konya tero wakule bono bali abandi na omara kunonye mandi. Inchuga masase no tolega iga tokwe lawyer iga America ntubwate lawyer ga omugusi muswati. Akori kirege ntoge korokwe will tugwe changere will yerikwa musacho ye mwisho yo menyetenere tabasa kuikanye otinde kuna abasigari otinde kuna abana bawo bali muri Kenya eloya nero nandu muswati ntoda itugutumya abasacha aba because basacha aba mbata itugo soye metandao yiga batebya abantu nga wero mwana obandi chombe abasacha woka bawente ukwana iska nabasacha baruite chombe. Tokwa lawyer in fact to wakanire a lawyer ekoli kirege ntoge korokwe will kogo kwa abasigari na buba abana ba minota 3 minege nando tebya bayuri bawo ngumushiwe na nyora kurukiyamo kama tata no muisho musesi wangire kuruchombe lakini naachire na alikire will nonye nakwa mubasa konya wosigika nabarabu langiriye lawyer edili nabarabu kupwatikana abasubati twabere intubona abasacha intu togo uligicibese intu togo kora kiregento kero twakure amasuri yenya yamanye kurora atakakoyira kiregento umuntu akorera emirimo no kurero businsi yobumbuli ko genderera onye wotageta amani onye wotageta ikyumo kungwa bwatege gochere onye wotageta usiku iskanyo wotageta yabuli kondo liyabasani bawo ligichi eldo nyisa kwete nyonyoka kwete so ega limegenda mpaka sobo muiseke abantu bali bandi mubwata iga mumenyete gatwanya lita basacha ama bora magutaye onye tata itima guta bogoli ibintu byawo tigagenda nyomegesa kugeta tageti ngombe tigaba sacha babago toleto rubusoku bagende banyoma abasubati egesa kugeta tageti ngombe
twarosire nga ng'umubere mochari uri ngi umubere ogokora mochari umusubati umuliri mbura nayo ucha gutoka mochari abayibuli bawo bakonya kwanga ngi okwanga isira abayibuli bawo onyuomete lisuruganye aye ekero kwanya to musacho orocho musacho naringe semyo tarakurwere ngombe orocho musacho yomenyete nero tari kwenda sino na kiroche ngabona okobera buga egasyo spya abayibuli bawo bakorete ucha kwembara se abayibuli bawo ekero gwakule kale tari bana bali kuruchombe na abayibuli bagocha baikaransamo baruchombe aye Thomas I know more sense I'm sure target I know more sense there is nothing you want to hando kabwato mukungu muliri musacho ndibwensi oro mungaini na my taking ukwana I know more sense you are very stupid anya koro mungaini wakini ya bana kwanyarira bana bawo bali tubwata abana ga America omuntu tagocho omuntu ga iru mwana wachi komenya mwana ataragotenga nero bwato mwana there is no way Mwisiko is 22 now I have a 25-year-old omwisiko bandi tagocha cha komenya mwana ga America menya kuroronkire ngandi is okay it's not okay ono mwisi noyo nintanya komokonya egendo siru mwisi otokondigereri nga Thomas usinu aibono oweneto obe band tubasa kuira nagaiga kabere because a topic engo kwa taranyora abantu igururo na okoigwekero gukini abana bawo umuntu amenye kuira umwana wa mugache ichi pako bichombe nandi tubasa ko mama nene mwagasini Twigwananira sika abana babande nyeko bwato mwisiko bande omenyete nere kwa murochi no munyakieni tuma abantu basino bagende tiya kuchanda abayibuli iga America bagoteba history repeat itself if you don't believe it you're going to see it onye tubwate amasikani ya abayibuli bako eto mwisike nonye naye bana bawo kero bagucha kunyoma aba mwamu bali bama bagucha kunyoma abana babawo mbagutora amasikani ya so tukanga mangana yogo koranga no akwerera abu history repeat itself sika abana babantu isinge njoro chumu isika kirite iganga nabona ukagete nga nkizo kityo toke abana bawo bakini abana bawo bakini nga kyoko lingeri bawo chako baba mwami ba mabare bagokora drugs aba mwami ba magaiga batalibwa atimeremo umuntu ayiro mwana wagenda abiso mwana anya gutumia umwana wagende meremo nande gintekine kiyo chakobabera umwana wero ende meremo abana bawo muiseke kwambuka kemuma kemuntu omwana wakine tiga iga America kwanyorete buya omumwamu na chamwire otaligo chimeremo obwate drug charges obwato konya mariyogo otaligo chimeremo ole chitatukirase ayire nyaboko waikaransi nyomba tata yitugo chako tebinga nero menyete nyaboko umanya wante imanga cyokora chitoro chiche umuntu ayire to mwana wo se California moire te gose ngaji amoire to mwana wasire to mwana oyibolete wabo bolete mitingi kana wakiniri wasomiri umuntu amenya kumuhira umuntu muliri aenda gacho mwana you guys never thinking it could be your children but guess what goes around comes around inuri enderera kokora bayibuli your time is coming abana babayino muibolete ga America abandi Mombasa abandi your time is coming and you are going to look back moteba wish umuntu narantebe tinska bayibuli iroba bese bakego bayibuli mbatete bese nyinge tuma abantu bakego bayibuli mbatete bantu bange umwana obande kwa roche ukateba nga yeti ga munyome abenyina abana bana omenyete no mwana obande for years and years pakokwa yasaba sesini tiganduga iga esengencho nimbwato muchione nkogamba mbora mwa ungwarira baisi abange bakanyantenga yenda ngambe bukamba tinko gamba bukamba because iga no maiteke usiyeito arare ke usiyeito ni ga tere nande tindi kubuli kura tigachi politicians nyako ba promise nje tindi kubuli kura ine gasi abanya siasa number 2 tindi ko ligi musacha ya
igoti dalinga ne lieta nkoro siri nde nyoro musacha number 3 nda itirieta ngingo kale lieta dia njeno mono. Mental health is bad. Yesterday I spoke about mental health yesterday. Yes, it is an issue and we should address it. I spoke about it yesterday. If you missed the video, I spoke about mental health. Mental health is a big problem. Iga bande baino igo muruarete. Lakini amasase atali amagosa ya machuma omukungu mongaini genda Proverbs 31 ero omukungu mongaini kyawokora omukungu mongaini no omukungu olindete mwaye tali omukungu okonya kobasa kaisika oteberete chigosi iba uko bango mugako welinde kerako enda saba gakabandusko wono kwirira omwana obandi kwa mokorera isuruge nyomo meti nyumba okonya komuboke atara arasu na nchoke ese tigara enda arasu ne nchoka ibunoko muburero ko kwamerera wasinyiko ese tigara ende iguboro agenda umira Bible ba atebye Bible ba yatete okora naye sawa.